parolas Varsovio la naskic urbo de Esperanto. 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 La lingvo estu ĝi. Koroma familio. Koran bonvenon, gesinjoroj, en nia laŭvica marda Esperanto-elsendo. En la 650 Esperanto-elsendo el Varsovio. Hodiaŭ tio estas la 16 de majo, aparte Barbara Pietrzak, Milada Szwedo kaj Tomek Miller proponas aktualaĵojn, sciencbultenan temon, ĉiuj estas iel ligitaj kun la verdiĝinta medio, sopiro al ripozo kaj naturo. Sekve mi proponas retrorigardon al la februaraj eventoj en Poznano. Inter la gastprelegantoj de la interlingvistikaj studoj troviĝis ĉifoje doktoro Vilmos Bencik, kaj tio estis la okazo inviti lin antaŭ nian mikrofonon. Nian elsendon komencas aktualaĵoj. Almenaŭ 200 milionoj da zlotoj estos destinitaj ĝis la 2027 jaro por turismo en la orienta Pollando. La Ministerio por Evoluo kaj Banko de la Landa Mastrumado subskribis ĉi rilatan kontrakton, kiu traktas pri preferaj kreditoj kaj prontoj por makro kaj malgrandaj entreprenoj el la turisma kaj turism-rilataj sferoj en kvin vojevodioj laŭ la akso nordo-sudo. En conduco oni premisas che prefera credito au prunto por entreprenisto povos egali al 500 mil zlotoi, cae estus destinita por la curats loca sporta riposiga hotela infrastrukturoj por subteni ekologian produktadon cae metian agadon. La programo Entreprenema Orienta Pollando Turismo daurigas la gisnunain agadoin favorantain la evoluigon de turismo in citiu landoparto. Gisnun creigis interalie Orienta Biciclatraco Green Velo longa pli ol 2000 kilometroin. Pola Turisma Organizo realigis programon diskonigantan turismon en la makroregiono. Ekzemple estis funkciigita portalo Bela Oriento. Dum la last dimanĉa ekskurso finanta la Polan Esperanto-kongreson en Bialistoko estis vere ĝuinde rigardi la panoramojn ĉe la rivero Narew kaj aŭskulti la kovantan tie birdaron, sekve propra okule rigardi nestantajn cikoniojn en la cikonia vilaĝo Pentovo. Sur la grandai mazuriai lagoi la nord-orienta Pollando comencigio somer sezone la ralioi de la unuei pasagerai catamaranoi. Ilian el construon spronis crescanta recorde turismo, kiun oni clarigas inter alie kiel sekvon de la registara programo Familio Quincent Plus, monata krom subvencio por ciu dua, tria kaj tiel plu infano en la familio, per kiu estas circa prenitaj 55% de ciuj polaj infanoj ĝis la 18 vivojaro. Kiel la unua estis sur akvigita ekskursa katamarano longa 39 metrojn en la loko Rutjane Nida. Ĝi apartenas al plej grandaj kontinentaj pasaĝeraj ŝipoj en Pollando. La unuajn pasaĝerojn ĝi prenos meze de majo, navigante el Rutjane Nida tra Mikolajki al Piš kaj Ren. Entute ĝi servos al 246 pasaĝeroj. La malferma supra ferdeko kaj malsupra kun fenestroj certigos al turistoj libere admiri la panoramon de mazuriaj lagoj. Eblos pere de ĝi transporti biciklojn kaj kajakojn. Malpli granda pasaĝera katamarano estis surakvigita en la haveno apartenanta al mazuria navigado en Giżycko. Ĝi longas pli ol 16 metrojn kaj estas destinita por 56 pasaĝeroj. Temas pri la unua de pli ol 20 jaroj ekskursa ŝipo konstruita en la mazuria haveno. Ĝi eknavigos en junio inter la lokoj Mikołajki kaj Ryn.
Quantam turismo en la Varmia Mazuria Vojevodio crescas ecde 2010, la pasinta jaro estis rekorda. La regionon visitis preskaŭ 1.300.000 turistoj, inkluzive de 160.000 eksterlandaj. La nombro de la polaj turistoj kompare al 2015 kreskis je pli ol de 4.25%. En tiu statistiko ne estas konsideritaj navigistoj tranoktantaj en jaktoj, personoj disponantaj pri propraj somerdometoj aŭ somerumantaj ĉe kamparanaj domluantoj. Ni daŭrigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Per la sciencbultena temo. Klimat ŝanĝoj influas ne sole la naturan medion, sed ankaŭ influas psikan sanon de homoj en la tuta mondo. Pri tio antaŭ nelonge raportis Usona Psikologia Societo kaj senprofita ekologia organizo Eco America. Pri la negativa influo de la klimat ŝanĝoj je la homa psiko, plej laŭte oni parolas en la kunteksto de naturkatastrofoj, surprizaj veterfenomenoj. Ili elvokas traŭmaton ĉe damaĝitoj, ŝokon pro vundoj, pro perdo de proksimuloj aŭ havaĵo. En la unuaj reagoj de homoj dominas timo, kolero kaj aliaj negativaj emocioj, kiuj povas transformiĝi en longiĝan komplekson de posttraŭmata streso, PTSD. La raportaŭtoroj, kiel ekzemplon, menciis la uraganon Katrina en Usono en 2015. Sur la damaĝitaj terenoj duobliĝis la nombro de memmortigoj aŭ memmortigaj obsedoj. PTSD-on oni diagnozis ĉe ĉiu sesa persono suferinta la kataklismon. Ĉe 49% de la homoj ĝi elvokis longiĝan timon, agordo-malekvilibron, inkluzive de deprimo. Ankaŭ longiĝa daŭra klimatŝanĝo kaj ĝiaj konsekvencoj ŝarĝas la homan psikon. Eĉ se ili ne estas rektaj, tamen ili estas samefikaj. Temas pri ilia negativa sekvo por agrikulturo, infrastrukturo aŭ ĝeneralaj vivkondiĉoj, kiuj en la sekvo ligiĝas kun ŝanĝoj sur la lokaj labormerkatoj aŭ malpli alta vivkvalito. En la raporto oni atentigis pri la avantaĝo kontraŭstari la traŭmaton pere de interhoma helpo kaj subteno, firmigado de sociaj ligoj. Oni ankaŭ akcentis la pozitivan influon de ekologia vivo je la homa psiko kaj streso nivelo, kiel bicikla aŭ pieda atingado de laborlokoj, ofta restado en la naturo. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Salto in farardo mio da svicco
tempo di slavintro salto della cat. Nel prim tempo di slavintro salto della cat. Last vendrede en Bialystok okazis scienza conferenco Esperanto ideo lingvo creinto. En gie finoni ĝuis malgrandan koncerton de Frelech Trio, el kiu devenas specimene la ĵus prezentita kanto Saltu, saltu, infanar. Nun semajne sciencan simpozion interalie proponas Vroclavo. La plej proksiman ĵaŭdon en Vroclavo, la sud-okcidenta Pollando, komenciĝas la dua interkultura maj-evento organizita de Europa Centro de Interkultura Edukado kaj Klubo de Muziko kaj Literaturo. La tagon plenigos laborrenkontoj pri haiko-verkado, pri poezio, pri bildokreado el sekigitaj plant-elementoj, pri la dancado kaj pri rido. La sekvan tagon, tio estas la 19 de majo, Stefan McGill gvidos la sesion kadre de la temo Jaro de la lernanto, amo. Tui poste disvolvigios la internacia simpozio kun organizita kun AIS kaj Vroclava Universitato. Gia du segmenta temo tekstas kiel kreskis Esperanto kun gia kreinto kaj Vroclavo Europa ĉefurbo de kulturo. La 20 kaj 21 de majo estos dediĉita al kvina Europa Festivalo de Esperanto-kanzono, en kies daŭro okazos eliminadoj kaj fine koncerto de la laŭreatoj. La nunjare duan interkulturan maj-eventon finos la 22 de majo tuttaga ekskurso. Parolas Pola Retradio en Esperanto. Nia nun semajna antaŭ mikrofona gasto estas doktoro Vilmos Bencik. Por mi estis inspire, kiam estis venanta ĉi tien al Poznano, iomete foliumi vian lastan libron pri la naturo kaj artefariteco de lingvoj kaj aliaj studoj. Mi ŝatus tute aparte koncentriĝi pri du ĉapitroj el la historio de la komunikado, la revolucio de voĉo kaj skriba kaj voĉa Esperanto, la internacia lingvo en semiotika spegulo. Fakte estas tre malmultaj personoj kiuj okupiĝas pri la voĉa Esperanto. Ni ĉiuj konscias, ke Esperanto kreiĝis kiel skriba lingvo, ni ĉiuj scias kaj eble multaj havas tiun ĉi impreson, eĉ se vivas komunume, ke daŭre Esperanto konservas multajn trajtojn de la skriba lingvo. Sed kun la voĉa perado ja ligiĝas ankaŭ la evoluo de la lingvo kaj interkompreniĝo en monda skalo. Malgraŭ tio kion vi diris, fakte ĉi tie kerne sidas la problemo de natureco kaj artefariteco. Ja, skribo estas iu laŭ sia naturo artefarita. Ne eblas skribi nature. Skribo estas iu sufiĉe magra abstraktaĵo de la parolo, granda reduktaĵo de la parolo, kaj ĉiu lingvo kiu akiras skribon, etnaj lingvoj kompreneble, pro la daŭra aplikado de la skribo tute ŝanĝas sian karakteron, fariĝas, mi diru, iagrade artefarita. Ankaŭ etnaj lingvoj male Esperanto, kiu naskiĝis skribe, kaj do en tiu senco artefarite, per la
ecuso busce farigis certa grade pli natura, char ancau esperanta scriba texto postio che Zamenhof faris la unuan conversacion con Grabowski, Esperanto ne plu estas la sama, ĉar ĝis tiam ĝi estis nete skriba lingvo. Ekde tiam la parola uzo, kiel ajn malvasta ĝi estas kaj fakte estas ĝis nun, tamen reefikas al la skribo. Entute en Esperanta skribita teksto mi povas klopodi aperigi trajtojn de parola lingvo, ĉar tio jam ekzistas. Do, tute kurioze, dank al aŭ pro la ŝlosila kaj tre specifa efiko de skribo, etnaj lingvoj fariĝas pli artefaritaj, kaj pro la ekapliko de la parolo Esperanto fariĝas pli kaj pli natura. Ĉu tio estas avantaĝo aŭ malavantaĝo aŭ simple fenomeno kiun ni konstatas, ĉar estas tre interesa tio pri kio vi atentigis, ke pro la fakto ke de la skriba la parola ankaŭ reflektiĝas, rereflektiĝas en la skriba formo. Mi trovas ke tio estas simple fenomeno. Ja, lingvo estas minimume du vizaĝa aperaĵo, do havi unu plian vizaĝon, tio nepre alportas utilon por la lingvo mem kaj precipe por ĝiaj uzantoj, la homoj. Ni esploras diversajn korpusojn, kreas diversajn korpusojn, ĉefe do ni en la Esperanto-komunumo, ĉefe de la skribaj tekstoj. Kiam iom ni parolis pri tio, nu bone, parola fenomeno estas ankaŭ tute aparta trajto, kiamaniere ĝin esplori, oni diras: "Ah, ne, tio estas tro komplika afero." Ĉu eblas fari iujn esplorojn pri la parolata lingvo? Tio montras multajn problemojn ankaŭ ĉe naciaj lingvoj. Fakte antaŭ ĉio juraj problemoj, nun jam ne tiom teknikajn, ĉar tekniko terure progresis, do fakte oni povas registri paroladojn kie ajn. Nur eble polico ne ŝatos tion, kaj tute prave mi ne ŝatus, se oni registrus miajn parolojn tiel, ke mi ne scias pri ĝi. Sed se mi scias pri tio, ke oni registras tion, kion mi diras, mi parolas alimaniere, kaj enhave, kaj stile, kaj al ĉiuj vidpunktoj, do tio ne estos jam mia vera teksto. Mi klopodas konformi al la diversaj postuloj, kaj enhave, kaj stile. Stile, mi ne uzas maldecajn vortojn, mi klopodas formuli miajn frazojn tiel, kiel tio decas al inteligenta homo, mi ne ĉesas frazon ĉe la duono. Enhave mi kontrolas per tio, ke mi ne diras iom malbonan pri mia ĉefo, pri la ĉefministro aŭ multajn aferojn mi ne diras. Nu, ideale do lingvistike la vera vojo estus registri kaŝe paroladojn kaj poste peti la aprobon de tiuj, kies parolo estis registrita. Sed tio ne marŝas tre facile, ĉar se iu venas al mi kaj diras, ke pardonu, mi registris tion, kion vi diris en la dormoĉambro, ĉu vi konsentas lasi tiun tekston en analizo, eble mi denuncus lin. La parola estas ankaŭ io, kio estas tre intima, yes. Ĉu ne tio estas? Penso pri tio, ke iam ajn vi lasas ies lipon, se vi vizitas amikon kaj li ne estas hejme, do lasas lipon, mi estis ĉi tie, Barbara. Sed granda plimulto de la homoj ne parolas en la telefonregistrilo. Se la registrilo eksonas, do ĉesas
Quancam ieri sius che oni registras nin, cae versaine virus ion absolute neutralan, bon volu telefoni amici ambi autostion. Tu tu li vidas con tiu sento de parolo, propra parolo, ciel afero tre intima? Yes. Quasi o tiel, ciel en mancai vestoi mine iras sur la straton, mine lasas tie mian bocion. Almena c'è la nuna etapo, c'è tecnologio sangigas, che anche i miei cutimo i sangigas, che eble tio cio estis iom gene por mi. Ancora antau quelche iarui, tio povas sangigi anche con l'evoluo della sozia. Yes, tio povas sangigi, anche o vestoi, rinai bam vestoi della dudeca iarui della passinta iarcento, che la nuna in estas osamai. Cio estas lauvi ancora o esplorenda, se temas, pri la esperanto parolo. Che ciò in tutte estas io esplorenda? Do, estas esplorenda prescau cio, ja oni ne havas ec frequens vortaroin pri la, exemple, oftezzo della lexemoi en parola lingvo kai en scriba lingvo. Quancam tiui existas en nasiai lingvoi certe, mi mem miris, ciam foie mi havis prelegon inter collegoi en la hungara lingvo, cae la baso de la prelego estis unum mia studo dec pagia proximume. Sed comprende mine lautlegis gin, sed racontis ricio temas. Mine siis, che oni registris mian prelegon. Ciam evidentigis, mi petis la registrajon, kai faris lexam frequensain examenoin. Kai evidentigis che c'è la scribita texto je 20% pli da diversai lexemoi mi usis por en milvorta corpuso ol en la parola texto. Do, jam tio estas interesa diferenzo pri la sama temo, la sama persono, cae climati alla sama publico, cae tamen la differenzo facta estis nur scriba parola, cae iu parola situatio ia 20% reductis la votostocon usatam. Nature. Nature, yes. Ni bone sias che la parola lingvo antau la disfastigio della scribo facta conis nur la cunordigain proposizioin, cae la subordigitai proposizioi estas producto de la scriba lingvo, cio transiris totala busa. Ne credeble interesei fenomenoi. Mi certas che nea comunumo ancora mancas tiuici esploroi. Ili nese suffice disvastigitei. Oni bella vidas tion, tiam oni comparas iun fruan traducon de Biblio cun nun tempa traduc. Duco de Biblio, mi faris tion pri la unuae 20 frasoi de Genezo. En la fruae traducoi estis cae en hungara, cae en esperanta, cae en angla texto, circa 13, 14, 15, cae is end. En la modernae textoi, en la sama texto, 3. Cae estis plurae subordigitae proposizioi. Cer, nu por la nuna tempo, tiu subordigiteso, cio estes pli complica o cunordigiteso, tamen estes cutimita ela scribo. Ja, scribo terure evoluigis mian menson. Cune, ciam ni legas, ciam ni perceptas en tempo unuo, proximume quinoble pli da texto, ol aude. Do, mia cerbo devas labori quinoble pli rapide. Cae se mi multe legas, mia cerbo alcutimigas al pli rapida laboro, ancau exter la legadai activadoi, ciam. Esas exter ordinare, interesse ai temoi, mi tre gioies che almeno ni comensis per li paroli,
Ciar verŝajne oni povus diri ke la temo estas multe pli vasta kaj la facetoj laŭ kiuj oni povus trakti la parolan lingvon ankaŭ Esperanto parolon estas nekredeble vasta kaj ampleksa tereno. La interparolo kun doktoro Vilmos Bencik finis nian mardan Esperanto elsendon. Ni senpacience atendas gesinjoroj viajn opiniojn pri ĉi tiu elsendo kaj ankaŭ aliaj Esperanto programoj el Varsovio. Kaj elkore dankas pro la sponsora subteno de nia laboro ĉe nia UEA konto Vars-to. Ĝis la baldaŭa raŭdo, gesinjoroj, ĝis la plej proksima vendredo.